Más de uno no, que allá en Bogotá hace mucho frío, que yo para allá no me voy. Frío, papi, vea. Toca bañarme, yo me echo mejor dicho, me pego mi buen baño ya, con cero abanico. Papi, que eso no lo tiene nadie, yo. El propio Pato, el propio Turbo. Oye, es que ya fresco, ese parece el abaniquito con el que hacen la novela de la Rosa de Guadalupe. Véalo, un fresquito. Vea que está mi compadre, ya está dormido. Ya está Kiriña. Ya vamos a ver. El hijo del azúcar Manuelita, el padre Jaramillo. Dios mío, en tus manos colocamos este día que ya pasó. Y la noche que llegue. La buena, que descanse.